Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC, ndipo mmawa uno muli ndine Cosmas Chale. Poyamba, nayi mitu yake. President Mutharika wafunira mafuno abwino mtsogoleri wa dziko la Zambia, a Hakainde Hichilema, kamba kopambana pa chisankho cha mtsogoleri wa dzikolo. Boma lati zochitikachitika za chikhalidwe pakati pa dziko la Malawi ndi dziko la China zithandiza kulimbikitsa ubale pakati pa maiko awiriwa. Ndipo timu ya Mighty Wanderers yabwerera pamwamba pa ligi ya FDH Bank Premiership. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndi mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika apereka mafuno abwino kwa mtsogoleri wa dziko la Zambia a Hakainde Hichilema kamba kopambana pa chisankho cha mtsogoleri wa dzikolo chomwe chachitika sabata yatha. Muchikalata chomwe akunyumba ya boma atulutsa, Professor Mutharika wati kupambana kwa a Hichilema kwaonetsa kuti anthu mdzikolo ali ndi chikhulupiliro pa utsogoleri wawo. Padakali pano, Professor Mutharika wafunira zabwino a Hichilema pa ulamuliro wawo watsopano komanso kuti ubale wa maiko awiriwa upitilire kuyenda bwino. Bungwe la Roads Fund Administration, RFA, lapereka ndalama zokwana 54 billion kwacha kwa makhonsolo 7 kuti zithandizire kukonza misewu ya makhonsolowa. Mwambowu wachitikira ku maofesi a khonsolo ya mzinda wa Lilongwe. M'mawu ake atasayinirana mgwirizanowu, wapampando wa bungwe la Roads Fund Administration, a Noel Mkulichi, ayamikira boma pobwezeretsa misonkho ya mafuta a galimoto yomwe ati ndi yothandiza kwambiri ku chitukuko cha misewu mdziko muno. Zambiri mu lipoti la Beatrice Mwape. Malinga ndi a bungwe la Roads Fund Administration, pakati pa 2022 komanso 2025, boma linasiya kupereka ndalama za misonkho ya mafuta a galimoto zomwe ati zakhala zikulepheretsa bungweli kukonza misewu. Wapampando wa bungweli, a Noel Mkulichi, ati kupereka kwa ndalamazi ndi chizindikiro choti misonkho ya pa mafuta a galimotoyi ndi yofunika kwambiri pa chitukuko cha misewu ya dziko lino. Iwo ati mpofunika kuti dziko lino ligwiritse ntchito ndondomekoyi ngati njira yokhazikika yothandizira kukonza misewu. Apa iwo apempha makhonsolo kuti agwiritse ntchito bwino ndalamayi pomanga misewu yomwe anthu akondwere nayo. Tikufuna tionetsetse kunena kuti misewu yathu ikhale yolimba, at least izitha kukhala zaka 2, 3, 4 kuti tisanafikenso kuganiza zonena kuti tichite ma maintenance, because tikatero zithandiza kunena kuti tipangenso malo ena ndi ena ndalamazo kuti tiapasire kumeneko kuti nawonso akonzere kuti misewu yonse ikhale yabwino. M'mawu ake, mtsogoleri wa bungwe la Malawi Local Government Association, MALGA, a Isaac Jomo Osman ayamikira boma pa chidwi chake chobwenzeretsa ndondomekoyi. A Osman atsimikizira bungwe la Roads Fund Administration kuti agwiritsa ntchito ndalamayi moyenera poti ati dziko lino likufunika misewu yolimba yomwe ingapindulire mibadwo yochuluka. Ku Malawi kuno ndikomvetsa chisoni, kumapezeka zoti misewu yomwe ikumamangidwa ikumakhala yosalimba. Mukhoza kuona kuti misewu yomwe inamangidwa 3 years, zaka 3 yapitayo, panopo inakumbika kumbika pa inaonongeka. So zinthu ngati zimenezi sizingapitise dziko patsogolo. Ndeno kwamema azinzanga onse kuti tigwirane nawo manja a Road Fund pomwe atibweretsera ndalama imeneyi kuti ntchito zomwe zingagwirike zikhale zolimba, osati zongopanga ngati kuyesezera. Mkulu wa khonsolo ya Mzuzu, a Gomezgani Nyasulu, ati kuyima kopereka ndalamazi ku Roads Fund Administration kunabwenzera chitukuko m'mbuyo ndipo kuyambiransoku ndi chinthu chapamwamba. Iwo apempha a Roads Fund Administration kuti kupita chitsogolo aonjezere ndalamazi kuti misewu ya m'mizindayi ikhale yapamwamba. Panopo tinaona kuti ndichanzeru kuti titengepo portion yayikulu ya ndalama tikonzenso misewu ija kuti ifanane ndi malingaliro amene tili nawo ngati Mzuzu City, kuti tifuna kuti town ija tiyikonzense mwanyuwani mwamakono. Pansi pa ntchitoyi, khonsolo ya mzinda wa Blantyre ndi Lilongwe yalandira ndalama zokwana 15 billion kwacha iliyonse, pomwe Mzuzu ndi Zomba yalandira 8 billion kwacha iliyonse. Khonsolo ya Mangochi yalandira ndalama zokwana 5 billion kwacha ndipo Kasungu yalandira 2 billion kwacha, pomwe khonsolo ya Luchenza yalandira ndalama zokwana 1 billion kwacha. Ndalamazi ndi zochokera ku misonkho ya mafuta a galimoto. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena, a George Chaponda, yati zochitikachitika za chikhalidwe pakati pa dziko la Malawi ndi China zithandiza kulimbikitsa ubale pakati pa maiko awiriwa komanso kutsekula mwayi wochuluka kwa anthu a mdziko muno. Ndunayi yayankhula izi pamwambo wa China Malawi Symphony Gala ku Lilongwe, omwe unachitika pokondwerera kuti patha zaka 77 kuchokera pamene dziko la People's Republic of China analikhazikitsa. Zambiri mulipoti ili la Stefania Chitheka, koma akuwerenga ndi Isaac Jali. Kwa nthawi yoyamba, anthu aku Malawi aona chionetsero cha tindege ting'onoting'ono, ma drone okwana 500, akuwunikira mlengalenga wa mu mzinda wa Lilongwe pamwambo otchedwa Malawi China Symphony Gala. Koma kupatula chionetserocho, mwambowo watsindikanso kufunika kolimbikitsa zochitikachitika za chikhalidwe pakati pa maiko a Malawi ndi China. Mawu ake, nduna yoona za ubale wa pakati pa dziko la Malawi ndi maiko ena, a George Chaponda, ati kuyambira mchaka cha 2007, pamene maiko a Malawi ndi China adakhazikitsa ubale wa ukazembe, mwayi wa maphunziro komanso kuphunzitsana luso losiyanasiyana zathandizira kwambiri ku dziko la Malawi. Komanso tinene zoona, tikuthokozanso a People's Republic of China chifukwa cha ma scholarship amene akhala akutipasa pa zaka zonsezi. Komanso tapindula njira ina, anthu akhala akupita ku China kuja kukaona zimene zimene afikira pamene afika iwo sopano, chifukwa Chinanso inali osauka, koma chifukwa cholimbikira kugwira ntchito, lero ndithu afika pamenepo. Ndipo ife tikamapita kumene kuja timaphunziranso zimenezi kwambiri. Kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi, a Lu Zhu, anati kuphunzitsana za chikhalidwe cha maiko awiriwa kupereka mwayi ophunzira kuchokera kwa wina ndi mnzake, komanso kugwirira ntchito limodzi pofuna kupititsa patsogolo umoyo wa anthu m'maiko awiriwa. Iwo alonjezanso kuti boma la China lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi m'magawo osiyanasiyana komanso kufufuza njira zina zatsopano za umisiri. Pamwambowo panaperekedwanso ma ambassador scholarships. Umenewu ndi mwayi wa maphunziro kwa ophunzira omwe achita bwino kwambiri kuchokera mu sukulu za ukachenjede zitatu za mdziko muno. Unduna wa zokopa alendo wapempha eni malo ogona alendo, malo odyera ndi ena kuti azitsatira malamulo ndi cholinga choti malo awo apitirize kukopa alendo a mdziko muno ndi akunja. Mkulu woyang'anira ntchito zokopa alendo mchigawo chakumpoto, a Acha Chawinga, ndi omwe apereka pempholi ku Mzuzu pamene amatsekulira hotelo yatsopano, K-View Boutique, mu mzindawu. George Mkandawire wafika ndi ripoti. Hotela yatsopanoyi, K-View Boutique, ili mu mzinda wa Mzuzu, komwe mwazina kuli malo ogona alendo, malo ochitirako misonkhano komanso malo osewererako ana, mwazina. Polankhula pamwambo otsekulira malowa, mkulu woyang'anira ntchito zokopa alendo mchigawo chakumpoto, a Acha Chawinga, ati kutsatira ndondomeko mu ntchito zokopa alendo ndi zina nkofunika kuti dziko lino lipitirire kulandira alendo ochuluka. Iwo apemphanso eni malo otere kuti adzilemba ntchito anthu odziwa bwino ntchito zawo. Ifeyo timaonesa ndithu kuti kumene kukagona alendo akhale malo abwino, otetezwa bwino, kumene kuona kuti pamene wokagona kumaloko akhale onera kuti azisangalala kuti mawa azabwereso, nkuja azabwereso. Pakutero tizakhala kuti tikutolera ndalama zambiri. Komanso enu ake amahotela ndi malo ena alinso ogona alendo azapezeka kuti pamene chinthu chikupita chisogolo azapita kukulakulirabe, chifukwa ena mayamba ang'ono, koma chifukwa chona kuti akusamalira bwino malo awo ogona alendo aja, akhala akukula, mwina kuzafikanso ma ngati pa 5 star hotel, chifukwa chona kuti akulimbikitsa kupitirabe kuti ma services aja azipitira chisogolo. Wachiwiri kwa mfumu ya mzinda wa Mzuzu, Khansala Chiyembekezo Mvula, wati kukhazikitsidwa kwa hoteloyi kwasintha maonekedwe a mzindawu komanso kuthandiza kupezeka kwa mwayi wa ntchito kwa anthu okhala mu mzindawu. Panopo pamene tili pano kunali kumalo kuti anthu samafunako yayi, koma pano kwabwera hotelo imeneyi, chitukuko chikubwera panopo. Kukhala ngati tsopano ndi kutawuni kunoko, sanuka kutawuni ya. Ndiye tikupempha kuti amene angapange chitukuko ngati chimenechi asamalimbane ndi tawuni mokhamokha yayi, azipitanso mbali mbali kuti tawuni yathu izikula kwambiri. M'mawu ake, oyendetsa ntchito za hotelayi, Asungeni Nkhata, ati hotelayi ipitiriza kupereka ntchito zapamwamba kwa anthu ofika pamalowa. Cholinga chathu kuonetsetsa kuti mmene hotelo mwayionera, mmene china chilichonse mwachionera pano, ma standards amene mwaona pano, tipitiriza Kuonetsetsa kuti ma standards athu akuyenda chimodzimodzi, akupita pasogolo, akufanana kapenanso kuposa anzathu amene tikuchita nawo business mu mzinda uno wa Mzuzu. Mzinda wa Mzuzu ndi mzinda umene umalumikiza maboma angapo mchigawo chakumpoto, komwe kuli malo odziwika bwino pa ntchito zokopa alendo monga Nyika National Park, Vwaza Game Reserve, Elephant Rock mnkhalango ya Chikangawa, komanso magombe okongola a nyanja ya Malawi, Kulikoma, Nkhata Bay, Usisya, Rumphi ndi Karonga. George Nkandawire, MBC, Mzuzu. Bungwe la Action for Sustainable Development, ASUD, lati pafupifupi mitengo 80,000 mwa 100,000 yomwe yadzalidwa mu mzinda wa Mzuzu kuyambira pomwe adakhazikitsa ntchito yodzala mitengo yapulumuka. Ntchitoyi imachitika chaka chilichonse, makamaka msukulu komanso m'madera ena a mu mzindawu, kuphatikizapo m'mbali mwa misewu ikuluikulu ndi mphepete mwa mitsinje. Pemphero Mkwatawamba ali ndi zambiri mu ripoti lomwe wawerenga ndi Jackson Sichali. Ntchito yodzala mitengoyi yakhala ikuchitika mogwirizana ndi bungwe la ASUD, khonsolo ya mzinda wa Mzuzu, sukulu zosiyanasiyana, magulu achinyamata, asilikali a Malawi Defence Force, apolisi komanso mabungwe ena okhudzidwa. Mkulu wa bungwe la ASUD, Thomas Ngwira, ati ngakhale mitengo yambiri yapulumuka, ina yazulidwa ndi anthu, ina yadulidwa kapena kubedwa, pomwe ina yawonongedwa mnjira zina. Ifetu taona kuti pali mitengo ina imene mwina inkachoka ponyamula mgalimoto kuti ikafike kumalo kumene madzala mitengo, ndiye mitengo imeneyo sinakule bwino ndipo inafa. Ina mitengo ndiyakuti akuba amabwera mwina kuti kudzatenga ukadzala kumanyumba kwawo kapena kumalo awo kuli kwene kuli kuononga. Ndiye pakadali pano talimbikitsa masukulu kuti akhwimitse chitetezo kuti mitengo yonse imene inadzalidwa ioneke kuti yasamalidwa ndipo zolinga zake za mitengoyo zikwanitsidwe. Khonsolo ya mzinda wa Mzuzu yati ntchitoyi ndi imodzi mwa njira zomwe zikugwiritsidwa ntchito pofuna kubwezeretsa kubiriwira kwa mzinda wa Mzuzu, omwe unali ndi nyengo yozizira, ya mvula komanso wokongola. Mmodzi mwa akuluakulu ku khonsoloyi, a Gerard Mchacha, anati mzaka zino nyengo ndi kagwedwe ka mvula mu mzindawu zinasintha. Ntchito imene ndiyofunika kwambiri chifukwa tikudziwa bwino kuti Mzuzu amatchuka ndi dzina lakuti Green City. Panopa green uja ukupita. Mzuzu amatchuka ndi kuzizira, kuzizira kuja pano kukupita, kunayamba kutentha. Komanso masukulu ena Mzuzu muno, mwachitsanzo ngati Sona Primary School, malata ake anazachoka nthawi ina yake chifukwa cha mphepo ya mkuntho. So kudzala mitengo kunkofunikira kwambiri kuti tikadzala mitengo, mwina malata amasukuluwa athe kutetezedwa, komanso nyengo ya Mzuzu muno ikhale yozizira, ndi zina zambiri zokhuza zachilengedwe kuti zibwerere mchimake. Mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya primary ya Lupaso, a Joyce Mayo, anati mitengoyi ikuthandizira ophunzira pa sukuluyi pa maphunziro osiyanasiyana. Ngati head tili ndi maklasi amene maklasi mo muli ma topic amene ana amaphunzira. Mwachitsanzo, tipite ku standard 7. Ku standard 7 kuli topic ija timati pruning. Ndiye ana akaphunzira mkalasi pa topic yomweyi, amafuna kuti akapange, akayesere pa ground kuti akati pruning amatanthauza chani. Ndiye akachoka ku sukulu kuja amabwera kuno kutchire kuno ku forest kuno kuzachita prune mitengo iyi. Ndiye zimathandiza ana aja kuti aziwe chenicheni chimene iwo amaphunzira mkalasi kuti akati pruning ndi chani. Ndiye zimathandiza kuti azifotokoza bwino chifukwa choti anapangapo ngati anachitapo ngati practice kuziwa mmene angapangire prune mitengo. Ntchitoyi ikugwirizananso ndi zolinga zoteteza chilengedwe zomwe zili mu mfundo zachitukuko za bungwe la United Nations komanso za Malawi 2063. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tionenso mitu yake. President Mutharika wafunira mafuno abwino mtsogoleri wa dziko la Zambia, a Hakainde Hichilema, kamba kopambana pa chisankho cha mtsogoleri wa dzikolo. Boma lati zochitikachitika zachikhalidwe pakati pa dziko la Malawi ndi dziko la China zithandiza kulimbikitsa ubale pakati pa maiko awiriwa. Ndipo timu ya Mighty Wanderers yabwerera pamwamba pa ligi ya FDH Bank Premiership. Takulandiraninso ku nkhani zathu. Phungu wa chipani cha Democratic Progressive, DPP, mdera lapakati mboma la Mangochi, a Rosa Mbilizi, apereka chipinda chatsopano chothandizira ndi kusamalira ana obadwa masiku asanakwane pa chipatala cha Koche mbomalo. Ambilizi, omwenso ndi nduna ya zaulimi, nthirira ndi chitukuko cha madzi, athandizira kumanga chipindacho ndi ndalama zokwana 20 miliyoni kwacha ndi cholinga chofuna kuonetsetsa kuti ana omwe akubadwa masiku awo asanakwane komanso obadwa ndi mavuto ena osiyanasiyana akulandira thandizo loyenera pa chipatalacho. Nayu Owen Mavula ndi nkhani yonse. Pali chiyembekezo choti amayi omwe abadwitsa ana awo masiku asanakwane pa chipatala cha Koche mboma la Mangochi adzilandira thandizo lawo mosavuta pa chipatalachi kulekana ndi kale. Izi zili chomwechi kamba kuti phungu wa dera lapakati mboma la Mangochi, yemwenso ndi nduna ya zaulimi, a Rosa Mbilizi, apereka chipinda chothandizira ana omwe abadwa masiku awo asanakwane, chipinda chomwe chili ndi zipangizo zonse zamakono. Polankhula atapereka chipindachi m'manja mwa akuluakulu a chipatala cha Koche, Ambilizi ati akukhulupirira kuti thandizo lomwe aperekali lipulumutsa ana omwe akubadwa masiku osakwana komanso ana omwe akubadwa ndi mavuto ena ofunikira thandizo la chipatala. Ndikhuza kuti munthu kukhala ndi pakati 9 months, kubereka mwana mwina wachikasu, sichimakhala chifukwa chachikulu, kapena wosakwana masiku, si nkhani yayikulu kwambiri. Chimasowa ndi zipangizo. Then naona kuti ndithamange, nde nafunsadi azinzanga ena ndi ena, ndipo iwo anathandiza mpaka kupeza ndalama yokwana 20 million kwacha, and inapezeka within 7 days. Napezeka kuti ndalama ija tapereka, anagula zipangizo ku South Africa, ndi mmene mwaonera muja, zipangizo zapamwamba kwambiri, ngati kuti tili ku chipatala chachikulu. Ndiye ndili wosangalala kwambiri. Ndipo mkulu wa chipatala cha Koche, a Susan Njera, wati thandizoli ladza mu nthawi yake pamene chipatalachi chimakumana ndi mavuto akusowa kwa zipangizo zamakono zothandizira ana obadwa masiku asanakwane kapena kubadwa ndi mavuto osiyanasiyana. Amabwera pano azimayembekezera kukhala 2 3 months, ena 1 month, kufikira pamene atachire. Ndi amati akachira muja, kuti mwina mwina abereka mwana masiku osakwana, there was no option naye kuwatumiza kupita kuti kuMangochi. Komano kuno ndi kumudzi, anthu athu ndovutika. Kuchoka pano kupita kuMangochi, they need transport. Akamachoka pano kupita kuMangochi, of course timapereka ambulance, amalipidwa ndi boma. Mapobwerera kumene apita kuja amavutika kuyang'ana kumbali ya chakudya komanso okadikirira kumene kuja ena challenge yayikulu kwambiri. Chipatala chachikulu cha Mangochi chomwe chili pa mtunda wautali. Owen Mavula, MBC. Chipani cha Democratic Progressive, DPP, chati chipitilira kulimbikitsa ntchito za chipanichi kuti chipitilire kukhala champhamvu m'madera onse. Wachiwiri kwa gavana wa chipani cha DPP mchigawo chakumpoto, a Dennis Moyo, ayankhula izi pamene amachititsa chisankho chosankha adindo ku Mzimba West ndi Mzimba Kafukule. Hassan Phiri wadza nzambiri. Akuluakulu a chipani cha DPP mchigawo chakumpoto anakumana ku Mpherembe kumene asankha maudindo, kuphatikizapo wa chairlady, mulembi, mkulu wokopa anthu, msungichuma ndi maudindo ena. Wachiwiri kwa gavanala wa chipani cha DPP mchigawo chakumpoto, a Denis Moyo, ati achita izi ndi cholinga choti maudindo onse mukhale anthu odzipereka, olimbikira, amene apititse ntchito zachipani kuderalo patsogolo. Tinali ndi mipando itatu imene inalibe anthu ku district ya political district ya kuno ku Kafukule komanso ku Mzimba West. So kumeneku kunalibe chairlady. Mukudziwa chairlady amakhala mutu wa azimayi. Tikamanena kuti chipani ndi anzathu azimayi ku chipani, makamaka chipani cha DPP, timawerenga kwambiri kuti azimayi amene amakhala patsogolo, amene amakhala ambiri, kenako achinyamata ndi amene amadzakhalanso ambiri. So tinabwera kunena kuti anthu amene wakhale ndi mtsogoleri kuchizimayi, chifukwa aliyense amangodzuka ndi constituency chairlady, akuti a district chairlady ndini. Ndezi bakhala ngati zikubweretsa chinambalala. Manoti abwera lero kukhazikitsa sanity, tayitana makomiti onse awiri, ama constituency onse awiri, ndipo atipatsa chairlady mu tsiku la Yemwe amusankha kumene ngati wapampando wa amayi, Amedi Nyangu, ati iwo agwira ntchito modzipereka. Chakwamba nkhwenda kuti nigwire ntchito nitemwane na vanyani, nive cheya wambula kuona nkhope, nive cheya wambula kusankha, nive cheya wakupulika mayanoyano ya vanthu. Ndine bridge kufuma ku district za ku constituency. Icho vanthu vakukhumba ndicho ine ndizikenge. Ndipo gavanala wa chipani cha DPP ku Mzimba, a Aliki Gondwe, ati apitiliza kufalitsa ntchito zabwino zimene Profesa Arthur Peter Mutharika akuchita mdziko muno. Ichi takhumbanga ise njakuti kuno watovwireko msewu, msewu na matawa, except ku Erunyeni kulije tawa ya network. So takhumbanga kuti vabwana vatovwire msewu na matawa, chifukwa chakuti tawa tilije, chipatala ku Erunyeni tilije. Msonkhanowo panafika akuluakulu a chipani, kuphatikizapo mkulu wa amayi kumpoto a Constance Mwenyongo, mkulu wa achinyamata, mulembi wa chipani mchigawo chakumpoto ndi akuluakulu ena a chipani cha DPP. Hassan Phiri, MBC, Mzimba. Nduna yoona za ntchito ndi luso, a Joel Chigona, ati ntchito yomwe unduna wa za ntchito ukuchita poyendera kampani zosiyanasiyana ikuthandiza kuti kampanizi zizitsatira bwino ndondomeko za ntchito komanso kukonza malo ogwirira ntchito. Achigona ayankhula izi ku Lilongwe pa ulendo wowunikanso zomwe kampani ya Central Poultry yakonza, komwe amakayendera ngati kampani yakonza mavuto onse amene anawapeza m'mbuyomu. Zambiri mu lipoti ili la Stefania Chiteka, lomwe akuwerenga mu studio ndi Patrick Dambula. Achigona anati pa ulendo wawo woyamba, undunawo unapeza kuti ku Central Poultry kunali zimbudzi zochepa poyerekeza ndi kuchuluka kwa anthu ogwira ntchito omwe amaposa 1000. Izi akuti tsopano apeza kuti zakonzedwa. Achigona anati pa ulendowu apezanso kusintha pa nkhani ya ukhondo wa pamalo ogwirira ntchito komanso kagwiritsidwe ntchito ka zipangizo zodzitetezera. Komabe iwo ati pakadali pano mavuto amene apeza ndi ankayendetsedwe ka zinyalala, ndipo kampani ayilangiza kuti ikhazikitse njira zoyenerera zotayira zinyalalazo. Anthu athu anabwera kuzayendera ntchito, kudzaona mavuto amene ali pamudzi pano, ndipo mavuto amenewo atatifotokozera, tinaonano kuti tikhale ife ngati unduna tiyenderenso kuti tidzaone kuti mavuto amenewo akonzedwa. Ndiye tikaonetsetsa, mavuto amenewo akuoneka kuti ambiriwo akonzedwa. Pamudzi pano panali mavuto a matoilet amene tinapempha kuti aonjezere. Timaonanso kuti aonjezera matoilet aja kuchoka pa 25 kufika pa 60, zomwe zikuonetsa kuti akuchita bwino ndipo anatsatira pa zimene ife tinapempha kuti achite, ndipo zambiri mwa izo zaoneka kuti zachitika ndithu. Mkulu woona za malonda ndi ubale wa anthu ku Central Poultry, a Jessica Lonjezo Kadzakumanja, ati kampaniyi yachitapo kanthu pothana ndi mavuto omwe unduna wa za ntchito unapeza pa ulendo woyamba, ndipo ipitiriza kukonza malo ogwirira ntchito. Thokoza kwambiri chifukwa chakubwera kwa minister komanso ma delegates anzawo. Ife ngati akampani ndilokuthokoza komanso yamika kwambiri chifukwa chakubwera kwawo, zimene zimatilimbikitsa ife ngati akampani kuti tikonze mwina ndi mwina. Amene anenanso a minister, ayamikira kuti kuchokera komwe anafika poyamba ndi panopa pali kusintha kwakukulu, ndipo ngati kampani tikupitizabe kusintha. Unduna wa za ntchito kupitirira kuyendera makampani osiyanasiyana pofuna kuonetsetsa kuti chitetezo, ndondomeko za pa ntchito, kuphatikizapo malipiro, tchuthi cha pachaka, ndalama za penshoni komanso chitetezo ndi thanzi logwira ntchito zikutsatidwa. Mu nkhani za masewero, boma layamikira kampani zomwe zikugwira ntchito yotukula masewero mdziko muno popereka ndalama ndi thandizo losiyanasiyana ku masewero, kamba kuti zotere zikuchititsa kuti dziko lino lizichita bwino pa nkhani za masewero. Nduna ya za chinyamata, masewero ndi chikhalidwe, a Alfred Gangata, ayankhula izi ku Lilongwe pomwe banki ya National inakonzera timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya The Scorchers chakudya chapadera kuwathokoza pa zazikulu zomwe timu iyi yachita mu mpikisano wa WAFCON ku Morocco. Yamikani Makanga walemba ripoti ili. Kwa timu ya Scorchers ndi Amalawi onse, chisangalalo chikupitirirabe. Koma tsopano iyi inali nthawi ya banki ya National, pamene bankiyi inakonzera timu ya Scorchers phwando lakadzutsa mu mzinda wa Lilongwe powathokoza pa zazikulu zomwe achita mdziko la Morocco. Nduna ya achinyamata, masewero ndi chikhalidwe, a Alfred Gangata, polankhula mkatikati mwa phwandoli, anayamikira banki ya National ndi makampani omwe akuthandizana ndi boma potukula masewero mdziko muno. Atatha kadzutsayi, wothandizira ndunayi a Ronald Chimbanga anati zomwe akuchita makampaniwa zikuonetseratu kuti makampaniwa akukondwa ndi momwe ntchito za masewero zikuyendera mdziko muno. Ataona kuti National Bank anaona patali, timanena kuti kumalawi kuno timati kuiwerenga. Munthu anzeru amapanga invest nthawi yabwino, kudzala Nthawi imene anthu ambiri asakuyembekezera, nthawi imene National Bank inabwera, anthu ambiri samayembekezera kuti timu imene ingachite bwino. Timaona zolemba zambiri zowanyoza, kutukwana, makamaka matsamba a mchezo pamene Scorchers imapita inamenya ma friendlies angapo and sinachite bwino yayi, koma taona mmene Scorchers akapangira perform ku Morocco. Mkulu woona za malonda ku banki ya National, a Akosa Hiwa, anati ndi wokondwa ndi zomwe banki yawo yachita kamba kuti zachititsa kuti dziko lino likhale ndi mbiri yabwino. Ifeyo monga banki tinapanga gamble indeed, or nene kuti we bet on a wild card, koma timadziwa chimene timachita. Tinaona kuti women's football ndi space imene imasowekera ma sponsors pa nthawi imeneyoyo, and tinaona kuti ndichoyenerera kuti ifeyo ngati banki titenge sponsorship imene tikupanga, tilowetse mu women's football. Panali zinthu zina zimene tinalowamo, koma women's football was a key component because timaona tinali greenfield area, and indeed tinapanga launch Women's Premiership, the first of its kind national tournament ya mpira wa azimayi wa miyendo, komanso tinapanga sponsor ma Scorchers. Mkatikati mwa kadzutsayu, banki ya National inalengezanso kuti ipitiriza kuthandiza timu ya Scorchers mpaka kuti ikafike ku mpikisano wa mpira wa miyendo wa amayi wa dziko lonse wa World Cup mdziko la Brazil chaka chamawa. Yamikani Makanga, MBC, Lilongwe. Tidakali pa nkhani za masewerozi, timu ya Mighty Wanderers yabwerera pamwamba pa ligi ya FDH Bank Premiership itagonjetsa Red Lions ndi zigoli 2-1 pa bwalo la Mpira mu mzinda wa Blantyre dzulo. Wanderers inachokera kumbuyo ndi zigoli za Clement Nyondo komanso Mphatso Kamanga. Wanderers tsopano yatolera mapointi 29 kuti ichotse pamwamba Silver Strikers yomwe ili ndi mapointi 28. Silver isewera lero ndi Goshen City Dedza Dynamos pa bwalo la Civo mu mzinda wa Lilongwe. Blue Eagles inagonjetsa timu ya Masters kuti ibwere pa nambala yachitatu pomwe ikufanana mapointi ndi Silver koma kusiyana zigoli. Ndipo pa bwalo la Nankhaka, timu ya Creck inachokera kumbuyo ndi zigoli 2 nkugonjetsa Ekhaya ndi zigoli 3-2. Aka ndi kachiwiri kuti Creck ipambane mu ligi, komabe idakali pansi penipeni pa ligi, pamene Ekhaya sinapambanebe masewero 6 6 otsatana a mu ligiyi. Masewero ena, matimu a Moyale ndi Kamuzu Barracks analepherana pogoletsana zigoli 2 iliyonse. Ndi nkhani imeneyi tafika kumapeto kwa nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane, tiye tionenso mitu ya nkhani zathu. President Mutharika wafunira mafuno abwino mtsogoleri wa dziko la Zambia a Hakainde Hichilema kamba kopambana pa chisankho cha mtsogoleri wa dzikolo. Boma lati zochitikachitika za chikhalidwe pakati pa dziko la Malawi ndi dziko la China zithandiza kulimbikitsa ubale pakati pa maiko awiriwa. Ndipo timu ya Mighty Wanderers yabwerera pamwamba pa ligi ya FDH Bank Premiership. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Cosmas Chale, mawa bwino. Mawa bwino kwa nonse. Ino ni nthawi ya zanyengo. Tikuyembekeza nyengo ya mitambo yochepa ya changululu komanso ya mphepo nthawi zina.